Bonaire Holding Maatschappij ta presenta. Televidente, Bonaire Holding Maatschappij kier a yama bo bon bini na un seri di programanan ku e ta trese pa asina e tur e pueblo di Boneiru por sera konosí ku tur e kompanianan ku ta kai bou di e holding aki. Awe nos ta kombersá ku señor Maurice Adriaans, direktor di TCB i pasa ki ratu tambe ku señora Malinda Hassel. Señora Malinda Hassel ta Marketing Manager na TCB. Pero nos ta kuminsá ku Maurice. Maurice, bon bini. Danki pa invitashon. Ok. Nos ta kuminsá mesora ku bo por a konta nos e maneho ku TCB ta hibando? Sí, nos komo TCB nos ta responsabel pa marketing di e produkto Turístiko Boneiru, ku naturalmente ta un palabra marketing, produkto turístiko ta un palabra hopi amplio. Sigur. Pasobra nos tin ku bende e isla en su totalidat, no solamente kosnan hopi visibel manera nos solo, nos laman, nos playanan, nos edifisionan, pero tambe nos hende, nos kultura, nos naturalesa. Pa konvensé un hende pa bin pasa nan vakansi al final na Boneiru i mará na esei hopi bia nos tin un ròl tambe pa atraé nos invershonistanan, natural pa e sektor di turismo, dus un hende pa invertí den hotel, den un restaurant etcetera na Boneiru e tambe mester por wòrdu konvensé dikon Na Boneiru si i no na otro lugá, pasobra tin hopi islanan i paisnan ku ta kompetí ku un isla manera Boneiru i nos tin ku splika nan pakiko nos si i nan no. M'a komprendé ku tin un plan stratégiko in de maak, e no ta kla ainda. Kiko bo por konta nos tokante di esaki? Si, e ta asina importante ta pa bo tin un plan. Den tur trabou bo mester tin un plan i e plan mester splika kiko mi ke ta ora mi ta grandi. Anto nos komo turismo tambe mester tin nos plan pa nos sa unda nos ke bai, unda nos ke yega aki sinku, aki dies aña. Nos tin esei komo meta, nos no a kuminsá kuné, pronto dentro di un par di siman nos lo kuminsá ku trahamentu riba plan. Importante den esei ta pa nos sinta na mesa ku tur e stakeholdersnan na Boneiru, no solamente pa wak kiko nan ke, pero kon nan ta mira futuro di Boneiru den turismo. Pasobra tin hopi opshon, bo por bai, laga nos bisa, bira manera un Aruba, un isla ku ta risibí mas ku un miyon di turista, ku tin hotelnan di mil kamber, etcetera. Pero bo por skohe tambe pa bira manera un Sint Barts. Ku ta keda hopi trankilo, un par di resort so, pero kamernan ku ta kosta bo dos of 3000 dòler. Dus bo tin masha hopi posibilidadesnan kon bo ta bai desaroyá bo produkto turístiko. Entonces esei nos tin ku sinta na mesa ku tur hende, brainstorm riba esei i al final yega na sierto direkshon i sòru ku tur hende su pensamentunan ta den mesun direkshon. Pasobra al final si nos no por traha huntu nos no ta yega niun kaminda. Dus e plan ta importante pa nos por pone tur hende traha riba mesun direkshon i al final logra e meta ku nos ta pone nos dilanti via di e plan. Ok, pa e aña aki e plan estratégiko lo ta kla? Sí, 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 esei ta e intenshon pasobra nos ke pa 2017 trese hopi kambio den aksentonan pa turismo di Boneiru. Eigenlijk Boneiru a para hopi ketu ultimo añanan. Pa diferente rason. Un di nan ta naturalmente bo budget. Bo budget a keda pa hopi aña mesun suma. Mientras tanto tur kos a bira mas karu, pero tambe bo merkadonan ta kresiendo, bo ta hañando mas i mas turistanan. Dus pa bo haña mesun efekto bo mester mas sèn pa bo hasi bo marketing. Anto esei nos a sosode den pasado i nos ke realmente huntu ku Old Bay Yega na un plan ku ta haña nan aprobashon tambe, anto mará na e plan naturalmente un budget un tiki mas realístiko pa realmente nos por hasi algu pa bende Boneiru internashonalmente. E cruise turisme, poko dia pasá a bini dos barku grandi aki na Boneiru. Den futuro nos lo por ferwagt mas di e barku grandinan ei akinan? Sí, esei ta e intenshon. Mi tin ku bisa Boneiru ta wòrdu risibí hopi positivamente pa e barkonan pero tambe pa e turistanan riba barko. Nan eksperensia ta hopi bon kompará ku otro islanan. Mi ta kere eksperensia di un di e nos haña un di e mihó resultadonan den enkuestanan enkastanan ku nan hasi riba barko. Esei ta hopi positivo. Naturalmente manera nos ta sigui krese Komo Boneiru den krus nos tin ku kuminsá wak nos infrastruktura. Nos a kaba p'esei e tèst ku e dos barku grandi ku nos infrastruktura meresé atenshon. Anto nos tin ku hasié hopi lihe pa evitá ku aki ratu e cruise shipsnan por disidí ku no bin Boneiru mas pasobra nos infrastruktura no ta adekuá. Pero te awor aki e ta bon, nos ta wòrdu bon risibí. I nos ta spera ku pa otro aña nos lo mira un oumento basta grandi atrobe di kantidat di bishitantenan ku ta bin Boneiru. Ki planes tin pa futuro? Ki planes DCB tin pa futuro? Bon, hopi planes. Un par di puntonan ta ku nos a bisa no mester amplia e produkto. Awor ki Boneiru ta wòrdu bendí komo un destinashon pa sambuyá. Pero nos tin hopi mas pa ofresé. Nos ta bezig awor aki papia hopi riba e den e mundo di windsurfing. So Boneiru naturalmente eigenlijk ta ta e lugar perfecto den mundo pa windsurfing. Esei ta No ta por berdad. nada ku nos tin pa hopi aña kaba kampionnan mundial ta saliendo fo'i Boneiru. Den e mundo di windsurfing Boneiru ta tops i konosí internashonalmente. I nos ta hasi hopi tiki ku e posibilidatnan, e potenshalnan ei den tur sentido di palabra. Historia, parti di historia di windsurfing na Boneiru, e relashon ku windsurfing internashonal, ta kuentanan hopi interesant pa konta na nos turistanan i laga nan bin aki pa pa biba e windsurfing di Boneiru. Di dos nos kultura, nos Boneiru ta konosí den nos region. Ku un isla ku a mantené i a sostené su kultura hopi bon durante hopi aña via di diferente hende, ku un di ehèmpelnan ta Magasina di Rei etsetera, pero Rincon ku su aktividatnan, su hendenan, anto nos por bende esei hopi mas mihó pa otro partinan di mundu ku semper ke siña di pueblonan otro, di nan kultura, nan kuminda, nan fiestanan, etsetera. I nos tin nan, nos no tin ku bai inventá nan manera un Disney World. Nos tin nan, ta solamente nos tin ku hasi nan aksesibel pa e turistanan i di dos nos tin ku sòru ku turista sa ku nos tin'é. Sigur. Pasobra ainda hopi hende no sa. Dus esei ta par di focal points ku nos tin pa ku turismo. Diferensiá un tiki for e produkto di diving i sòru ku nos komunidat i su kultura ta mas parti di e desaroyo turístiko. Sí, ta bèrdat. Masha masha danki Maurice pa e entrevista aki Danki. parti di Bonaire Holding Maatschappij. Nos lo sigui televidente den e di dos parti ku un kombersashon ku nos lo bai hiba ku e marketing manager señora Malinda Hassel. Esaki tabata un presentashon di Bonaire Holding Maatschappij.